yak ni rang sebai mai kaimani kheto khrangsai phaike mai bubar barei naithoksai phaike thotari ring thai chaksai bathai hileksai phaike huk bar khlai chanaruni khawo tongthoma kul korei a tongthomung suna sobaya mai raja baksaba rawi khiklaija baksaba buphango thotari ring ingja abo haijorao kheto kaduljak nukhe chajak nukhe derajak nukhe hokbar khachironi imang bahaino thango obahaino telemura forest range office bai khobjak uttor mohoranipur amchani manoranjan debrmani kheto mai thangnai horo Mayung Kwthwng Dolsa Phaiwi chopre Kwlangbaikha Kadulwi Chawi Kwlangbaikha nai nebidi chingmang piliwo Darnen bumungkai Ani bumungkai manoranjan debrma kami lo bo kami khobjakmo Ani mohangkai uttor mohoranpur Parakatal Boktodas para 3 nong ward o je kheta kobong kublo mai je saharjak kaduljak sajak mo tamani mo usongo 13-14 jon mai ramani a horono Mayung phai cycling thangbai gase forest ni bkhakti rego boroni brini ara phaikai naina bagai a forest ni bororok phaika phai nai thangbai ka ang sahore koi boro ano jukti langu application di jaga ni bumungida hangka jaga ni kagos kaisa Aadhaar card I card application tai photo di ni cycling nonnya kami am chairego to kobang mono mayung obahe khoi khoti khlai tong agirego tai oino bororok je obahe khoti khlai mamarok bari jaman ang to taksa jote chinyango manu hinto khnayaku hangkai jehetu borok forest ni borok cycling maba tabugri naini ni ang songta bisi brum brum obahe ke phai mayung bisi brum brum no phayo semano bisa batnka bisingni batnka ngebe ka hapa gata ngebe hat mabsur ka mayung Mayung to sorosori nui apano bunyo samakhano bolongor thanai rokno korokno 12-13 ta rok ahune kobang ma kreng kreng thai rogono forest habanok de bkhati rognai rok borokni team tongo na rogna mayung rognai rok lekto tong sini kamile kari bayang bazat saito tongo hangkai borok singbo mayung tong hinkunu awas mayangai borokno sahoja yangai Omit kanya ko uskom kanya helno siya thage thage ngkai klasa kanya